adlaw mga binati o minahal kong nakalunod. Welcome to my channel, welcome to Ego TV, ang channel sa kalambuan ng kalambuan. Mao ni ang kahimtang diri sa lungsod sa Matalong guys. Labing uwana nga kuan meron September 22, 2021, Francisco City at World Service Matalong. Di kalidad ng serbisyo ang nahatag ko kaninyo Matalong. Mao ni ang update sa diri sa lungsod sa Matalong kung unsa kausog ang uwan diri. Iko live diri sa Iko News TV ang kalambuan sa lungsod sa Matalong. Mani ang convoy, mani ang kahimtang diri sa aming lungsod, diri sa lungsod sa Matalong, dito sa Philippines. Labing kusuga ang uwan guys. Okay. Nagbaha na guys. Na. Labing kusuga ang uwan diri. Diri sa lungsod sa Matalong. Kay naa may low pressure guys, mga labing kusuga ang uwan diri sa lungsod sa Matalong. Sa gatong Mulakaw, pagdamog payong aron di mabasa kay labing uwana diri sa lungsod sa Matalong. Once again, welcome to my channel. Welcome to Ego TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Iko live diri sa municipality of Matalong. Di kalidad ng serbisyo ang mga tagpo kaninyo Matalong.